Čovjek, kada dodirne vodu, kao da se vratio korijenu svog postojanja. Vodenim stazama do sada smo obišli mora, bare, močvare, jezera i rijeke, ali ovaj put idemo u jednu posebnu avanturu, zvanu vodeni parkovi. Adrenalin, zabava, uživanje i sve to u kontrolisanim uslovima. Pokušat ću u nekoliko dana da ih obiđem što je više moguće. Moja početna tačka bit će Palić, na samom sjeveru Srbije. Akvapark koji se nalazi tik uz jezero i koji predstavlja savršen spoj prirode i ljudskog djelovanja. Jezero Palić poznato je vodeno lječilište još od davnina. Pa ću krenuti od bazena sa toplom termalnom vodom. Voda dokazano liječi, a dobro će doći i ova topla termalna kupka. Iz tople vrijeme je da pređemo u malo hladniju vodu, da se dobro isplivamo u bazenu koji je zato i namijenjen. I to sve sa pogledom na jezero. Akvapark, pored toga što se nalazi na obali jezera, ušuškan je među drveće i daje neki poseban doživljaj veze sa prirodom. Unutrašnji bazeni, kada pričamo o temperaturi vode, nude različite temperature i različite sadržaje, ali ono što sam primijetio, mjesto je veoma pogodno za porodice sa djecom. Sada dolazimo do najzanimljivijeg dijela, vodenih tobogana. Ukupno njih 9. Tri zatvorene cijevi i 6 staza. Svi su namijenjeni za odrasle i stariju djecu, ali tu je i, reći ću, najzabavniji dio akvaparka, za one najmlađe. 5 tobogana u jednoj cjelini, prskalice i plitak bazen za one koji nisu baš najbolji plivači. Iako postoji veliki broj spasilaca, potreban je nadzor roditelja u ovom malom šarenom vodenom svijetu. Tu su i masažni bazen, relaks bazen, otvoreni plitki bazen i savršeno mjesto za pogled na jezero. Vrijeme je da se spustim u centralnu Srbiju. Sljedeća destinacija, Akvapark Ub. Na prvu primjećujem odličnu organizaciju i veliki sadržaj različitih tobogana na otvorenom. Prije nego što krenem u avanturu zvanu tobogani, zanima me šta je sve dodatno u ponudi. Akvapark Ub je izgrađen pre 4 godine, tačnije 2021. godine, ali još uvek pariramo tim standardima. Možete da primetite da imamo 3 bazena koja su oplemenjena sem tobogana i raznim vodenim atrakcijama, tako da negde pariramo sa tim sadržajem koji ceo ovaj kompleks oplemenjuje. Pored poluolimpijskog bazena, imamo i bazen za najmlađe, znači imamo 2 plivačka bazena i 3 bazena sa atrakcijama. Dobro, kakve sve tobogane imamo? To mene, pod broj 1 to me zanima. Tobogani nisu imali neka imena, ali smo godinama dobijali razne sugestije od naših najmlađih, tako da imamo bananu, zmiju, tornado. Naravno, isprobat ćete sve pa ćete se uveriti u sadržaj i kvalitet naših usluga. To ću prvo da idem. Da. Krenut ću odmah da se spustim niz tobogane. Najzanimljiviji je tornado, ili, kako ga mnoga djeca zovu, WC školjka. Velika brzina i na kraju izlazite u pravi tornado, prije nego upadnete u bazen. Zmija je klasični tobogan sa velikim zavojima i zanimljivim kretanjem. Za mene sa prilično velikom kilažom idealan je banana tobogan. Na trenutak pomislite da ćete izletiti na drugoj strani.
Ukoliko nekom nije do ove doze adrenalina, tu su nešto manji tobogani u drugom bazenu. A za one najmlađe, mala vodena igraonica sa prskalicama, toboganima i ostalim sadržajem za djecu. Još malo ću samo plivati i jednostavno uživati. Iznad akvaparka nalazi se i borova šuma, savršena za šetnju, ali i još malo dodatnog adrenalina, ako vam nije dovoljno na toboganima. Probao sam Avantura park i zanimljiv zip line, gdje sam prije svega uživao u prelijepom pogledu na prirodu. Vrijeme je za odmor u hotelu UB, koji se nalazi tačno ispod Avantura parka i iznad akvaparka. Kada se navečer zatvori akvapark, možete uživati u unutrašnjem bazenu. Wellnessu i spa. Restoranu i ugodnim i prostranim sobama. Ovaj hotel raspolaže sa 24 sobe i 2 luksuzna apartmana. Savršen odmor pred moju sljedeću vodenu destinaciju. Sljedećeg jutra pravac akvapark u sklopu Termi Vrujci, nekih 20 minuta iz Uba i sat i 20 minuta iz Beograda. Terme Vrujci su jedan od najvećih banjsko-rekreativnih kompleksa na otvorenom, sa 7 bazena, ljekovitim blatom i naravno neizbježnom ljekovitom vodom. Ne možemo pričati o kompleksu Terme Vrujci bez celokupne priče o banji Vrujci, koja postoji još od Toplice Milana. Kažu da je imao tu dvor, samim tim se reka koja protiče sa naše leve strane zove Toplica i ti izvori su nadaleko poznati još od Kolubarske bitke, Živojina Mišića i svega toga što je se dešavalo na ovom delu. Gdje su se liječili? Konji kažu da su ostavili posle Kolubarske bitke jednog jako bolesnog konja koji je bio, kako bi rekli, za otpis, mislili su da će da umre. On je ostao u toj bari, tadašnjoj bari koja se nalazi nekih 300-400 metara odavdje i kažu da su ga našli posle mjesec dana da mirno pase na ovom mjestu možda gdje smo sada otprilike, tako kaže predanje. Temperatura vode na izvoru je 30,7 stepeni Celzijusa, a tu je i ljekovito blato, koje je dokazano djelotvorno za razne vrste oboljenja. Sad je vrijeme za akvaparkove. Mi imamo akvapark koji smo podigli 2018. otvorili 2019. godine. Bili smo među prvim akvaparkovima u Srbiji. On je i dalje među najvišim akvaparkovima u našoj zemlji. Odakle početi? Turbulence mi je najuzbudljiviji. Brz tobogan i onda zatim slobodan pad na kamikaze, aquatube, body slide i ostali. Uživajte u uzbuđenju. Pa nije samo za mlađu populaciju. Tu su i bazeni za djecu. Da, ovo je mjesto koje pokriva sve potrebe svih generacija. Banjski kompleks sa uzbudljivim i raznovrsnim toboganima. A tek hrana u restoranu Oaza. Prava gurmanska avantura. I na kraju se odmorite u hotelu Oaza. Moderno opremljenim sobama i apartmanima. Kao i u zatvorenom bazenu i spa centru. Kada platite ulaznicu, imate besplatan parking, suncobrane i ležaljke. Ono što primjećujem je ogroman broj ležaljki i suncobrana.
još malo ću uživati u toboganima, a onda pravac Vrnjačka Banja. I najveći, a mogu slobodno reći i najopremljeniji akvapark u Srbiji i regionu. Akvapark Raj. Ćao, Olja. Ćao, dobrodošli na najveći akvapark u Srbiji, rajski Bolje vas prostor. našao. Kakva je ovo grandioznost? Šta je ovo? Da, to je ono, kako naš narod voli da kaže, jedna slika 1000 reči. Ipak je ovo nešto što ne može da se dočara samo sa fotografije i snimaka. Da, definitivno ne. Gledao sam ja neke fotografije prije nego što ću doći, ali stvarno... Kažu najveći akvapark po svim nekim karakteristikama koje nas izdvajaju od ostalih. Na svega 4 hektara površine, imamo ukupno oko 5000 metara kvadratnih vodene površine, što je zvanično u Raškom okrugu, a i šire najveća vodena površina i tu se izdvajaju razni sadržaji. Krećemo od sadržaja za najmlađe. Tu je wet deck platforma sa igračkama i prskalicama. Gusarski brod u kojem ćete tražiti blago. Lijenja reka koja kruži oko kompleksa i kojom se možete polako spustiti, pa sve do zabavne simulacije morskih talasa sa slanom vodom i potpunom zabavom. Sada prelazimo na ono što me je i dovelo ovamo. Najduži, najgrandiozniji tobogani, kao što je i njihov naziv, a to je Space Shuttle, to je Twister, to je Black Hole i pored njih se nalazi zvanično najviši tobogan kod nas, to je Free Fall, sam naziv dosta toga govori, ili slobodan pad na visinu od 25 metara. Ja ne znam kako će kod mene izgledati taj Free Fall sa 110 kg, ali dobro, moram da probam. Fizika je objasnila pa ćemo i vidjeti posle. Jedva čekam. Tu je i, kako kaže Olja, najveći džakuzi sa 50 hidromasažnih sjedišta. Ono što je najpopularnije za tinejdžere i omladinu i sve one koji se tako osjećaju je pool bar, odnosno najveći šank u vodi. Također 50 potopljenih barskih stolica i tu se služe najlepši kokteli, osvežavajuća pića i tu su i DJ žurke. A kad smo kod žurki, ono što je interesantno i što privlači veliku pažnju posetilaca je pena party na bazenu sa talasima. Prije tobogana vrijeme je za zabavu. Pjena party na moru. Usred Srbije. Zašto da ne? Moguće je. Nakon toga, vrijeme je za avanturu zvanu najveći vodeni tobogani. Odakle početi? Pa, od najvećeg. Slobodan pad. Osjećaj leptiriđa u stomaku i ogroman porast adrenalina. Pa, donekle i panika, iako znam da sam potpuno bezbjedan. Sad će lakše da se podnesu ostali. Idemo prvo na Black Hole, odnosno crnu rupu. Tobogan sa specijalnim efektima. Zatim Space Shuttle. Meni najzabavniji. Dva puta ćete se naći u prostoriji koja će vas na trenutak usporiti. I ako niste dovoljno spretni, mogli biste nastaviti vožnju unatrag. Kao što sam i ja uradio. Rafting slide je zabavan zbog serpentina duginih boja.
I na kraju Twister. Samo ime kaže kakav je doživljaj. Voda je izuzetno čista, a obezbeđenje na akvaparku je stvarno vrhunsko. Ovdje ćete uživati i u pažljivo pripremljenoj hrani. A za kraj sam ostavio pool bar i vrhunski koktel. Živjeli! Budući da Raju u sklopu akvaparka ne nudi smještaj, smjestit ću se u hotelu Vrnjačke terme, još jednoj vodenoj oazi Vrnjačke banje. Ćao Miloše. Dobar dan, dobrodošli. Dobrodošli u Vrnjačke terme. Vrnjačke terme. Tako je. Reci mi, ja bih ovako malo da se okupam. Danas je malo pokasno, ali hoću li uspjeti? Ne, kod nas nikad nije kasno. Kad god dođete, vi ste dobrodošli. Naravno, tako je. Znači, svakoga dana hotel je otvoren 24 časa dnevno, s tim što mi imamo jedan veliki akvapark u sklopu hotela koji radi svakoga dana. Svakoga dana radi od 10 ujutru do 7 uveče radnim danima i posle toga ima noćno kupanje koje se nastavlja od 7 do 10, a vikendom čak do ponoći. Hotel posjeduje 69 superior soba i 16 apartmana, od kojih je jedan predsjednički. Tu su 2 restorana, više kongresnih sala, igronica za decu, teretana, čak i jedan vrlo interesantan deo koji mi nazivamo tihim wellnessom. Tako da imate teretanu i jedan deo vinarije gde se izlažu naša vina od porodične kuće Milojević, koji također imaju svoju vinariju, tako da dole možete doraditi degustaciju, probati naša vina. Tako da, eto, to je jedan ovako komplet gde možete sve. Budući da mi nikad nije dosta kupanja, vode i tobogana, ovo će biti idealno mjesto za mene. I nema veze što je kasno, tu je noćno kupanje u toploj termalnoj vodi. Uživanje i odmor nakon dinamičnog dana u akvaparku. U termalnoj vodi temperature 32 stepena. Tu su i hladniji bazeni sa hidromasažom. Noćno kupanje rezervisano je za odmor i opuštanje. Te vodeni tobogani nisu u funkciji. Idem ja da se dobro naspavam, pa ću ujutro uživati u njima. Prvo kvalitetan doručak. Primjećujem veoma bogat i raznovrstan, pa mogu dalje punog stomaka. Spustit ću se i do vinarije. A zatim i do tihog wellnessa, da se opustim prije tobogana. Tu su i Gara Rufa ribice, koje su glavni radnici u Fish Spa. Prvo ćemo izvršiti dezinfekciju nogu, potapate noge u hipermangan, držimo nekih minut, zatim ćemo obrisati noge i premestiti ih u akvarijum. One se hrane ljudskom površinskom kožom, a pritom ispuštaju enzime koji pomažu u ublažavanju tegoba psorijaze. I sad je vrijeme za novo uživanje u adrenalinu. 2 tobogana koja izlaze u unutrašnje bazene i koja su najizazovnija, pa da probamo. Tu su i vanjski tobogani. A vrijeme je i da okupam kamermana. Sačuvat ću Vrnjačku banju u jednom prelijepom sjećanju i krećem dalje, na istok Srbije, u Terme Ždrelo, još jedan akvapark koji u nazivu ima terme. Pravo vodeno utvrđenje u duhu mnogobrojnih tvrđava istoka Srbije. Ćao Tijana. Ćao Bojane. Kako si? Dobro sam, kako si ti? Dobro. A reci mi šta je ovo sad, malo je zahladilo, bilo je neke kiše. Jeste. I ja vidim ljudi i dalje vani. Zašto? To je zato što je kod nas voda termalna. Voda ima od 30 do 60 stepeni, tako da naši gosti mogu slobodno i u zimskim danima da se kupaju dok je kiše, dok je snega, bez problema.
Pa to je baš pozitivno onako, znači može stalno ovdje vani da se bude. Da, naravno, mogu i iz polja, mogu i unutra. Imamo 9 bazena, 5 napolju. 9 bazena? Da, 5 napolju, 4 unutra, od toga 2 baby bazena. 3 unutrašnja i 3 vanjska tobogana nude i ljetnu i zimsku avanturu. Direktno iz njih dolazite u ljekovitu vodu. Voda je, moram to da naglasim, izuzetno dobra za ljude koji boluju od reume, za ljude koji boluju od raznih vrsta kožnih bolesti, za prelome kostiju, zaceljuje prelome, posljedice preloma i jako je dobro da se pije dok je ohlađena za ljude koji imaju problema sa gastritisom. Znači to se dokazalo analizama vode. I sada ponovo slobodni pad. Opet leptirići u stomaku. Ovo nikad ne može da dosadi. Voda je stvarno prijatna i topla, iako je napolju prilično svježe. Najviše mi se dopao grčki bazen, koji stvarno izgleda kao da se kupate u nekom antičkom hramu. Tu su i hidromasaže, simulacije vodopada i osvježenje. A unutra zanimljiv enterijer. Kao da ste u nekom avanturističkom filmu, u nekoj šumi sa vodenim toboganima. Zabavno i za djecu, ali i za nas starije. Zbog temperature vode, baš kao i Vrnjačke terme, Ždrelo radi tokom cijele godine. Svidjela mi se i raznovrsnost smještaja, gdje može da se odabere jedna od 24 standard sobe, 31 superior, 11 luks soba i jedan apartman. A kako da dođem ovdje, a ne probam vlaški kačamak i još neka jela? Vlaški kačamak, koji je napravljen od našeg domaćeg belog kukuruznog brašna i odozgo homoljski kravlji sir. Homoljski kravlji sir? Tako je, homoljski kravlji sir. Ovo je baš... Dobro. Vidi se da je domaće. Homoljska pogača. Homoljska pogača. To je naša domaća pogača, napravljena sa prelivom od zejtina, aleve, ljute, paprike i belog luka. Ovo je giletova, tako smo je nazvali po našem vlasniku. Homoljski mlečni koktel, piletina sa prelivom od suvih šljiva. Hrana je ovdje stvarno domaćinska, a porcije su prilično obilne, možda i preobilne. Nastavljam dalje istokom Srbije, i to skroz na istoku, gdje se nalazi Srebreno jezero, bivši Dunavac koji je pretvoren u potpuno stajaću vodu. Na samom jezeru nalazi se niz sadržaja i prilično je posjećeno, a tu je i uređena plaža. Na obali su i restorani, kafići i ostali objekti. Tu je i brod Silver Star, koji vozi do Đerdapske klisure, ali nisam ja došao zbog toga, iako bih se rado okupao u jezeru. To ćemo nekom drugom prilikom. Ukoliko su svi oni veliki i brzi tobogani previše, u akvaparku Srebreno jezero imate malu oazu, uživanje u vodi, ali i 2 vodena tobogana, koja će vam ponuditi uzbuđenje. Doduše, u manjem obliku u odnosu na prethodne. Ovo su tobogani za odmor. Ipak, dovoljna brzina za onoga koji ga koristi i mir za roditelje. Akvapark otvoren je za sve posjetioce, ali prvenstveno služi za goste hotela Danubija, koji se nalazi u blizini. Uživat ću još malo u vodenom zagrljaju i idem da se odmorim u hotel, koji nudi različite vrste soba. Najzanimljiviji i najluksuzniji dio hotela je apartman koji zauzima 2 etaže.
i sve što je potrebno za luksuzni odmor. Tu je i ugostiteljski dio, sa restoranom i kafićem. U neobično dizajniranom ambijentu. U stvari, cijeli hotel je nekako zanimljivo dizajniran. I nakon dobrog odmora, idemo dalje Dunavskom obalom prema akvaparku Sand City. Na putu sam morao da sačekam skelu u mjestu Ram, što mi nije teško palo, budući da je odmah pored čuvena, slikovita Ramska tvrđava, podignuta u srednjem vijeku. Dunav ovdje ima veliku širinu i račva se na više rukavaca, uslijed nanosa rijeka Morave, Mlave, Nere i rijeke Karaš. Pa smo imali i dužu vožnju. Na drugoj strani obale je Banat i uskoro stižem u Deliblatsku peščaru, gdje je nekad bilo more i nestalo. Vodene staze mogu da me odvedu i do ovakvog mjesta. I to u vodenu oazu u sred Evropske Sahare. Akvapark Sand City. Ljiljana, kako je ovo ovdje mjesto za rasklađenje i za još ponešto? Sand City je mjesto u kome možeš i da se opustiš, i da uživaš, i da doživiš adrenalin. Tako da ovo je kompleks koji nudi raznovrsne sadržaje za sve uzraste. Znači, tako je, uključuje adrenalinske tobogane za starije, bazene za rasklađivanje, vodene tobogane za najmlađe. U sklopu akvaparka je i nov hotel koji nudi ugodan smještaj u dobro opremljenim i modernim sobama. Ovdje je Ljiljana baš vruće. Jeste. Baš je vruće. Mogu misliti kako je sad ovaj beton. Jao. Pa što se malo ne rashladiš? Pa ne znam, možda... Inače, nije baš dozvoljeno kupati se ovako u majici. Idem ja odmah na vodene tobogane. Žuti tobogan je otvorena staza i prilično je dinamičan. Koliko god puta se spustio niz tobogane ovog tipa, uvijek postoji izuzetna doza adrenalina. Upravo zbog te otvorenosti. Moj omiljeni je cijev ljubičaste boje, koji ima svoju tamnu stranu, ali i šarenu i velike krivine. Između spomenuta dva nalaze se i tobogani na kojima možete da se takmičite sa društvom. Na primjer, ko zadnji stigne u vodu, plaća piće u baru, a u baru između ostalog mogu da se uzmu i kokteli. Cijeli kompleks je nov, uredan i bogat ležaljkama raznih vrsta, od klasičnih do onih luksuznih. Budući da me do sljedećeg akvaparka čeka malo duži put, a već znate da voda izvuče sve, vrijeme je za restoran. Dobar dan, gospodine. Dobar dan, gospodine. Za vas danas imamo ovdje pileći file, sos od spanača, grilovano povrće, punjena pileća rolnica, dimljenim kačkavaljem i veggies krompir. Dobro, gladan jesam, ali ne znam da li sam toliko gladan. I ovo je moja preporuka, barbecue rebra na hash brown krompiru. Prijatno, uživajte. Hvala. Pravo uživanje pred dalji put. A gdje sad? Pa idemo malo izvan Srbije, u okolinu Doboja, Terme Ozren. Oko 3,5 sata vožnje iz Beograda i Novog Sada, 3 sata iz Sarajeva i 1,5 sata iz Banja Luke. Akvapark smješten je ispod istoimene planine Ozren.
sa bogatim termalnim vodama. Ćao Tamara. Ćao, pridruži mi se, izvoli. Hoću, samo nakratko, jedva čekamo vamo da krenem obilaziti. Reci mi šta ću ja sad danas obići? Dobro. Šta imam interesantno? Pretpostavljam da si prvi put kod nas, da nisi ranije dolazio. Ono što ćeš prvo da vidiš jesu naravno naši bazeni. Imamo unutrašnje i vanjske bazene, ukupno 13 bazena. Pored bazena, u ponudi su 64 smještajne jedinice, od čega 9 luksuznih apartmana. Kao i svaki hotel ovog tipa, i ovaj posjeduje konferencijske sale, wellness i spa. Ali i mogućnost iznajmljivanja kvadova i bicikala, kako bi mogli istraživati Ozrenska brda, okolna jezera i rijeke. Da se vratimo na terme. Voda na ovom mjestu poznata je vijekovima. Poseban akcenat bismo stavili na bazen sa ljekovitom geotermalnom vodom. Kakva je to voda? U pitanju je ljekovita voda koja je dobra za različite vrste oboljenja, prije svega za kožna oboljenja, ali i za sve vrste deformiteta kičmenog stuba i ekstremiteta. A može i za nas zdravije malo da se... Pa tako je, mi zdravi možemo da uživamo, a tu je i za otklanjanje nekih tegoba. A za uklanjanje tegoba, napetosti i stresa zaduženi su maseri u wellness centru. Moje tegobe otklonjene su rukama iskusne maserke Betty. Iako spa centar nudi savršeno opuštanje, ne bih vam preporučio da nauljeni sa masaže idete direktno na tobogane. I to vam govorim iz ličnog iskustva. Dobijete nevjerovatnu brzinu i ispadate iz tobogana u raznim pozama. Idem da se malo opustim u termalnoj vodi, pa onda u bazene, jedan po jedan. Može se popiti piće u jednom od vodenih barova. Onda u restoran na jedan kvalitetan domaći ozrenski odrezak. I ostala jela su dobra, ali mislim da je ovo glavna zvijezda. I onda ponovo na tobogane. Tu su i dječji tobogani, za onu najmanju, u najmanjem bazenu. Ali i za onu veću do 12 godina. Terme Ozren, zbog svog sadržaja i svog geografskog položaja, veoma su popularna destinacija u regionu. Uživao sam u svih 9 odabranih akvaparkova. Svaki ima nešto svoje. Koji ćete odabrati, zavisi od vaših želja i potreba. A ja ću dalje vodenim stazama. Ima tu još puno akvaparkova i ostalih vodenih površina za istražiti. Vidimo se!